ing Ayup king Saken. Sinaliyang Ayup iyat sikong bilen, makaaulayang kenan aking Saken. Kabang pauliya, ing masayang pialben, apain dalanane, king malating palet. Ing pialben ay ni, bali anunsiyuya, karing swimming pool kikera keng mula. Deniping lalage, at mo kaligaya, mi papa niyabugat mi papa mirula. Subali kaniting mangatning sagagak atin pang magkanta, atin pang tetera. Kambenengan yayang mamaldug kang ditak, may ka-swimming pool kang king pali panapla. Darala na mekad ning milalong pali, iyat sikong bilen, Bisaya sang sali. Inya, linapit siyang mangutang mo wari, siya makanula mo, nung tinyang aburi. Dening akut nana, pakit dano kanyan mialiwang modelong malyari ng kunan, ngarapang tinuglong, kingaliwa mo yan nung magpasariyaya, maliyari mo nama. King pangawili na ningat sikong belen, akalingwanan ng Ayup king Saken. Inyang isip ng burinang sesen, pintalaneng agad kitang Mercedes-Benz. Ano tangi kitna? Ing kalulong Ayup makaung lene mo king metong asulok. O ninong mi bataking paling malipop, ay rugomete yang makanganga asbo. Makanyan ladapat aliwang pengari, lakwandong anak daking kilob ng kotse, ing kalmaning Ayup nung iyaning maliyari, Diyos ko, taulineing maragolasisi. Ini pong poesiya, makuya diyang pagkanakakaring kapatid tamong ating Saken, asana ero lalakwan deng sesera, o kaya deng anak tanapin man, king kilub na ning kotsi, lalo nang ining panahuna ning kapalipalian. Takal pong salamat king kayong pamakiramtam.